Azul. Tadwilt Tamurt deg isallen tis 16 thegga-awen-id ddurt-agi-ni azal n rebɛa les reportages d tegnatin nniḍen. Tadwilt Tamurt deg isallen, a wen-id-tawi yiwen n reportage d aɣezfan ɣef taddart n At Zellal i tɣiwant n Ṣwameɛ. D yiwet n taddart i d-yufraren s ccbaḥa n twennaḍt-ines, imi tewwi arraz wis tlata n tudrin icebḥen di lwilaya n Tizi Wezzu. Sin akin, a wen-id-nesteqsi sin yemɣaren n taddart-agi-ni ɣef wamek bennun tiddukli neɣ tiddukla zik-nni, ladɣa asmi yella urumi. Sin akin, ad ken-nawi ar yir lḥala iberdan i d-iḍran mbeɛd ccetwa iɛeddan. Ad nwali abrid yettawin gar Buzgan d Iɛeẓẓugen i yenḍerren s ssix nniḍen i tikkelt nniḍen. Ad nwali diɣen yiwen n ssix i taddart Iɛeẓẓugen i yessehruran kra n yexxamen. Syin akin ad ken-nawi ɣer At Wasif, anda akabar le FFS yerra tajmilt i yimeɣrasen-ines, anda diɣen imḍebbren ɛlayen ukabar-agi-ni beggnen-d i tikkelt nniḍen tamuɣli ukabar le FFS ɣer tsertit amek i tetteddu tineggura-agi-ni di tmurt n Lezzayer. Qqimet-d yid-neɣ ihi ass n ssebt ɣef 8 n yiḍ ma tellam di tmura tiberraniyin, neɣ ɣef 7 n tmeddit ma tellam di tmurt n Lezzayer, akken ad twalim ttṣawer n tmurt n Leqbayel d leqdic n tarwa-ines.